Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, jan-eu jeq-eu dawqpaeq laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 7 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqdui myavnuiv-anr mawrlar-eu jeq-anr ghoe-awr daef-eu maqngeur. Jan-eu lafkhoer daefluf-eu ma laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, nawr Miqyaer-euq yaerdawq-anr daefcaw-eu Kalizaq pyeufmawf mir-a laq? Tov nar-aq, nawr Miqyaer-euq yaerdawq-anr yasiq nya-awr, yamr caw-eu uqtaf, yadaef caw-eu mae. Yawqha-euq nuinoeq-anr maqngeur-eu, yawqha-euq nuinoeq hawr-eu, yawqha nae tanqpuq haw-euq jeq-aq, jan-eu jeq-eu dawqpaeq maqngeur-a. Miqyaer nawqnae tanqpuq haw-euq jeq-anr dawqpaeq taq laer maqaer-a. Aqdui-euq nuijan-aq, Miqyaer-euq yaerbof-anr nae oe-eu ma. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, tsawrhaq ghawqmya ghaq Miqyaer-euq baoq nae bi toeqciv ngae, aqjox-aer ghaelar nya laer aer-eu mae. Tiqghaq nar-aq, yawjuq juqlar nya laer aer-eu mae. Tiqghaq nar-aq, yawcaef caef laer ghaenya laer aer-eu mae. Tiqghaq nar-aq, yawlmr lmr laer ghaenya laer aer-eu mae. Nar-aq tiqghaq nar-aq, mawrdo maqnyi nya nya laer khawf aer-eu mae. Heudeuq-aq, yawqha nae tanqpuq haw-euq jeq taefmae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, yawqha nae tanqpuq haw-euq jeq-anr nae maeq-eu-aq maqtsaq-a. Miqyaer-euq baoq nawq-eu mawrdo lafkhoer hawr-eu nawq-eu pawnae gar mrluf ngae, nawr aqjox-aer ghaelar-a laer yaerbof lafkhoer maqaer taq-a. Aqdui-anr siqlar-eu garnae ir-eu maqngeur-a. Aerkhawf jan-eu lafkhoer nae zmq nya-eu mae. Aqdui aqjox-aer siqlar-eu garnae ir-eu maqngeur-a. Miqyaer-euq yaerdawq-anr hawtsov taq-awq. Guiqlanq yawdzanr-anr hawtsov taq-awq. Siqdov-eu zaqmiq aqbur khoerghaq-anr nae dzawgeuf-eu jeq jav-eu mae. Yaerbof-eu lafkhoer aer-eu, aqyawf Sanqpaq Yeqsur-euq paerkhanq paerdanq-anr nyaeftaeq ngae, tiqpov taef-aer siqdov-eu khoer taqler-euq mae laer aertaq-euq mae. Zaqmiq aqbur khoerghaq khawf, aqyawf taqler nya laer siqler-eu mae. Maqkuv deuvma 5 deuvzaq 29. Aqyuif aqnyir deuq-or, heugar aertaq-euq gar hawnar-aq, aqyawf taqler-euq mae. Khoer-aq aryaer huiqdui dui-eu sarkir mae. Muiqdui dui-eu garkawv khoer-aq, aqyawf taqler-euq gar sarkir kamq-eu jeq mae. Khoer-aq, jan-eu lafkhoer nae Miqyaer-euq yaerbof lof-aer pyeuflar-eu jeq mae. Teubaqda mirnae, Miqyaer-euq yaerdawq-anr mrcaw-awr, nawq-eu daefzir lafkhoer keuvle-eu gar hawq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Ngamaf-anr gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, nawq-eu yaerdawq ngamaf-anr garma sheuqghae-awr, ngamaf-eu nuijan bilanq lar-euq mirnae guiqlanq huiqma. Ngamaf-eu jan-eu jeq-aq, Miqyaer-euq yaerdawq-anr nae oe-eu ma. Ngamaf aqmyanluf aqdir pyeuf-eu yaerdawq nae yawdaef daef-eu ma. Ngamaf-eu nuijan huiqlar-awr, ngamaf-eu saflar yawduq baw-eu uqtaf, ngamaf-eu daefzir jan-eu lafkhoer bawle zale-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, ngamaf Miqyaer-euq yaerdawq-anr daefcaw-eu ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, aqdui jan-eu lafkhoer dawqpaeq taq-awr nae yawdaef yadaef-euq mae laer aertaq-euq mae. Aqdui-euq jan-eu jeq-aq, aqdui myavnuiv-anr mawrlar-eu gar nae oe-euq maqngeur-a. Aqdui nae tanqpuq haw-euq jeq-anr nae ir-eu maqngeur-a. Aerkhawf, Miqyaer-euq yaerdawq aertaq-euq gar nae Miqyaer-euq yaerdawq-anr nae ir-eu mae. Aqdui Miqyaer-euq yaerdawq-anr mrcaw-eu gar nae ir-eu mae. Heu-aq jan-eu jeq-eu dawqpaeq mae. Teumirnae aqdui Miqyaer-euq yaerdawq-anr taef-aer hawtsov taq-awr nae yawdaef yadaef-eu mae. Yawqghaq navluf khoertav Yeqsur Kali-anr nae oe-euq nuisar of-eu jeq javluf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae nyiq par khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, smq nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.